Selamünaleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Umut Kervanı İnsani Yardım Vakfı olarak şu an Afrika'nın en fakir ülkesi Burundi'deyiz. Burada Kur'an-ı Kerim ihtiyacı olan medresemizdeyiz. Birazdan hayırseverlerimizin verdiği Kur'an-ı Kerim bağışlarını burada talebelerimize hediye edeceğiz inşallah. Burada Burundi'de İslam'a akın akın bir yöneliş var. Fakirlikten ve biçarelikten dolayı insanlar umudu İslam'da bulmuş var. Biz de hayırseverlerimizin desteğiyle umuda olan yolculuklarını destekliyoruz bu şekilde. Allah hayırseverlerimizden tekrardan razı olsun inşallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا صدق الله العظيم.